Satu orang ibu mampu menghidupi 10 orang anaknya, tapi 10 orang anaknya yang sudah dewasa, yang sudah berkeluarga, belum tentu bisa memperhatikan satu orang ibunya. Irama meusaha pangsing kanti pianakne mekente ngemasin ngalih utang lakar nyekolahan ngarepang hidup luwungan teken rerama rasayang nanging sayang isubane ianane padha keluarga lebihan perhatian tekan pianakku renang rama sakit-sakitan sing pati taunan muda sing dinune mah urip raga ngerunguang muda disubane mati mara pengelingin muda sing dinune mah urip raga nyayangan muda disubane mati mara mesesalan tipisne bekelin pas nganyudan kau genah masih sing hidang lanjang dadaran jalan-jalan sodan Tomase sing hidang kau ngajengan lebihan perhatian teken pianakku renang rama sakit-sakitan sing pati taunan raga ngerunguang muda disubane mati mara pengelingin muda sing dinune mah urip raga nyayangan muda disubane mati mara mesesalan. Dek, ni meme dek, dia bener sangat sebet anak amula-amune nyentuh urip meme ni dek. Meme dini nak subuh mandong ngosane madan melah nyen kadek Juma ngajak nyamo ni. Dia bener pati megerengan
ngajak beli, ngajak mbok, ajak kurana melangin ngembuang cucun meme jani ulin dini meme mareng ngalih gai pangado anggo ngemerkaning cucun meme amon tu genyen meme nadekna meme sing dadi nyen makelu-kelung bakal mereraosan ngajak kade Muda sing dino nema urip rageng nyayangan Muda disubane mati Mada mesesalan Pipis ne bekelin pas nganyudan Kau genang masih sing hidang belanja Dadaran jalan-jalan soda